Mae'r holl sioe amaethyddol sydd wedi bod yn cael eu cynnal ar hyd a lled Cymru yn gyfle gwych i ddangos bywyd cefn gwlad ar ei orau, yn stoc, yn flodau neu yn waith llaw. A'r wythnos yma, da ni'n ymweld â Sioe Sir Benfro yng nghwmni merch ifanc o'r ardal. Croeso i Sioe Sir Benfro. Angharad Edward o Faenclochog dwi, a dwi'n edrych mlaen i ddangos i chi rai o'r pethau sy'n gwneud hon yn sioe mor arbennig. Yn ogystal â'r holl anifeiliaid sy'n y sioe, mae yna ddigon o amrywiaeth i blesio'r teulu cyfan. Yma yna neuadd fwyd, mae yna ddigon o ddewis. O'r cig i'r danteithion melys, mae yna rhywbeth at ddant pawb. Bos, mae Sioe Sir Benfro yn un go arbennig. Ac fod problemau'n wynebu'r diwydiant, mae digwyddiadau fel hyn yn rhoi cyfle i ni, bobl cefn gwlad, i ddathlu.